Үтүө күнүнэн күндү Дүпсүн нэһилиэгин олохтоохторо. Мин Сыроватскай Андрей Дмитриевич бу Иван Николаевич Жирков аатынан Дүпсүн орто оскуолатын быйылгы сылга директорынан ананан үлэбин саҕалаан эрэбин. Бэйэм Дүпсүнтэн төрүттээхпин. 2001 сыллаахха Дүпсүн орто оскуолатын Дүпсүн орто оскуолатын выпускнига буолабын. Бэйэм бу иннинэ 10 сыл Суотту орто оскуолатыгар физкультура уонна ОБЖ предметинэн үлэлээн кэллим. Бэйэм кэргэннээхпин, үс оҕолоохпун. Онтон быйылгы бу 2021-22 үөрэх дьылыгар үлэбин саҕалаатым. Төрөөбүт, үөрэммит оскуолам кыһатыгар. Быйылгы 2021-22 үөрэх дьылыгар биһиги оскуолабытыгар уопсайа 130 оҕо үөрэҕи саҕалаата. Ол инниттэн 72 кыыс, 58 уол. Быйылгы үөрэх дьылыгар маҥнайгы кылааска 9 оҕо оскуолаҕа киирдэ. Кылаас салайааччытынан Протопопова Раиса Петровна үлэтин саҕалаата. Быйылгы сыллааҕы выпускниктарбыт 13-үлэр, кылаас салайааччыта Соловьева Наталья Васильевна. Оскуолабытыгар уопсайа коллектив биэһин үлэһиттээх, мантан педагогическай үлэһитэ 29, икки бочуоттаах үлэһит үлэлиир, 11 Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуннара, 9 учууталбыт высшай категориялаах, 11 учуутал первай категориялаах уонна 8 учууталбыт базовай категориялаах учууталлар үлэлии сылдьаллар. Былырыыҥҥы үөрэх дьылын түмүгүнэн выпускниктарбыт 100% үөрэххэ киирдилэр. Ол курдук алта үөрэнээччи үрдүк үөрэххэ, алта үөрэнээччи орто анал үөрэххэ уонна икки үөрэнээччибит начальнай профессиональнай үөрэххэ. Былырыыҥҥы выпускниктартан Иванова Нина кыһыл көмүс медалинэн оскуолатын түмүктээтэ уонна образцовай аттестат ылла. Былырыыҥҥы үөрэх дьыл улахан ситиһиитинэн буолар үс үөрэнээччи Саха Республикатын наука дьоҕус академиятын стипендиаттара Иванова Нина, Атласова Даяна, Нестерова Айина буолаллар. Салайааччылара директоры үөрэх чааһыгар солбуйааччы Сивцева Нюргияна Алексеевна. Уонна муҥутуур ситиһиибитинэн буолар Москва куоракка ыытыллыбыт норуоттар икки ардыларынааҕы инникигэ хардыы научнай форум кыайыылааҕа уонна гуманитарнай наукалар истэригэр бастыҥ үлэ анал аат хаһаайына Иванова Нина буолар. Салайааччы Сивцева Нюргияна Алексеевна. Республикатааҕы научно-практическай конференцияҕа уопсайа аҕыс үөрэнээччи кыттыбытыттан биэс оҕо кыайыылаах уонна призер аатын сүктүлэр. Сэттэ үөрэнээччи Бүтүн Россиятааҕы Москва уонна Санкт-Петербург куораттарга ситэлээхтик кытыннылар. Ону кытта быйылгы үөрэх дьылыгар улахан ситиһиинэн Беркут военно-патриотическай кулууп салайааччы Гаврил Семенович Алексеев муниципальнай «Снежный барс» байыаннай күрэххэ улууска бастакы миэстэлээхтэр. Ону бастааннар республикаҕа ыытыллыбыт «Снежный барс» республиканскай этабыгар үһүс, үһүс бочуоттаах миэстэни ылар ситистилэр. Кэскил образцовай уолаттар хомусчуттар ансаамбыллара бу кэмнэргэ республикатааҕы күрэхтэргэ кыайыылаах призер аатын сүктүлэр. Салайааччылара Михайлова Тамара Семеновна, Атласова Евдокия Васильевна. Оһуор фольклорнай ансаамбыл салайааччылар Протопова Раиса Петровна, Никитина Нюргияна Владимировна республикатааҕы күрэхтэргэ кыайыылаах призер аатын сүктүлэр. Смотри, это Россия бүтүн Россиятааҕы күрэххэ биэс өрүнээччи Сивцева Валерия, Сивцева Вика, Алексеев Кирилл, Алексеев Максим уонна Протопопова Василиса кыттаннар кыайыылаах аатын сүктүлэр. Салайааччылара Протопопова Ольга Федоровна, Алексеева Маргарита Ивановна. Быйылгы үөрэх дьылыгар Дүпсүн орто оскуолатыгар уопсайа биэс саҥа үлэһит кэлэммит үлэбитин саҕалаатыбыт. Ол курдук педагог-психологынан Сыроватская Федосия Васильевна, омук тылын учууталынан Макарова Сандра Ивановна, химия, биология учууталынан Сивцева Светлана Романовна, быйылгы үөрэх дьылыгар Дюша линиятынан Петр Анатольевич Константинов. бокса секциятын ыытан саҕалаан эрэр. Дүпсүн нэһилиэгэр оттон бокса диэн арый сонун көрүҥ буолар. Онон дьэ манна оҕолор утумнаахтык төрдүнчэ, биэһинчэ оҕо кэлэн дьарыктанан саҕалаатылар. Петр Анатольевич бэйэтиттэн түүлээхтэн төрүттээх, билигин действующий спортсмен буолар. Дальний Восток чемпиона, Саха Республикатын 14 төгүллээх чемпиона, уонна эһиил ыытыллыахтаах ахсыс норуоттар оонньууларыгар Уус Алдан чиэһин көмүскүөхтээх спортсмен буолар. Онон бу эмиэ Дүпсүн оҕолоругар саҥа сүүрээн буолла диэммин эрэнэбин. Былырыыҥҥы үөрэх дьылыгар үөрэх министиэристибэтин өйөбүлүнэн спорт залбытыгар 1 960 000-ҕа ремонт ыытылынна. Манна залбыт толору благоустройство киирдэ, душта, душ, туалет, ону кытта раздевалкалар, ону кытта анал покрытие тэргэннэ, освещениета оҥоһулунна. Онон залбыт билиҥҥи туругунан толору хааччылыылаах оҕолор, үөрэнээччилэр толору спордунан дьарыктаналларыгар условия барыта оҥоһулунна. Ону кытта быйылгы үөрэх дьылыгар восстановительнай уонна укрепительнай үлэлэргэ Кустук стационарнай Дабаадым учаастагар баар лааҕырга 2 199 тыһыынчалаах ремонт бара турар күн бүгүҥҥэ дылы. Манна Эри Капитал диэн тэрилтэ уолаттара кэлэннэр үлэлии сылдьаллар. Үлэ аҥара түмүктэннэ. Онон эһиилги сылга сайыҥҥы оҕо лааҕырыгар биһиги бу балаһыанньабыт эпидситуациябыт тубустаҕына оҕолорбу кустук лааҕырга ыҥырабыт. Ону кытта быйылгы үөрэх дьылыгар «Образование» национальный проект чэрчитинэн «Цифровая образовательная среда» диэн анал кабинет аһыллыахтаах. Манан былаана бу кабинекка оҕолор билиҥҥи туругунан информатика кабинетыгар биһиги ону көрөн олоробут. Манна 100 тыһыынчалаах ремонт үлэтэ ыытылынна, мебель ылылынна уонна бу Саҥа дьыл иннинэ декабрь ыйга бу кылаас открытиета буолуохтаах. Манна оттон оҕолор билиҥҥи бу дистанционнай үөрэх кэмигэр күүстээх интернетинэн атын онлайн конкурстарга, күрэхтэргэ, викториналарга кыттар буолуохтара. Онон оскуолабытыгар үлэ хаамыыта барар. Сайдыы суолун баттаһа үүнэбит, сайдабыт.